D'Klimabündnis Lëtzebuerg, 37 Gemengen an zwou ONGen, déi klimabewosst a klimagerecht handelen. Ee vun eise 4 Solidaritéitsprojeten am Süden ënnerstëtzt d'Rechter vun den indigène Vëlker am Ecuador. Si leiden ënnert den hemmungslose Waasser a Loftverschmotzunge vu Weltkonzerner wéi Chevron Texaco. Mir musse global denken, awer och lokal handelen. Dofir gi pedagogesch Aktivitéiten an de Schoulen ugebueden. Kanner hunn als Multiplicateuren eng immens wichteg Roll. Dat heescht, si huelen déi Saachen, déi si an den Ateliere geléiert hunn, huelen si mat heem bei hir Frënn, bei d'Famill, fir hinnen och ze weisen, hei dat do ass wichteg, dat kënne mer all selwer géint de Klimawandel maachen. An si setzen dat natierlech och op hirem eegenen Niveau um. Wann si eng Kéier gepackt huet, da schaffen si dat wierklech och, dat weiderzeginn. Die Ausstellung kommt ähm, gut an. Die Kinder sind sehr neugierig, diese Fragen zu entdecken und ja, sind andererseits auch ähm, betroffen von den Auswirkungen, ähm, die das Konsumverhalten weltweit haben kann, aber auch ja, kreativ dabei Lösungen zu finden. Was können wir machen hier, um ähm, ja, etwas fürs Klima und für den Regenwald zu tun? Méi Infoen zu dësem Thema fannt Dir op klimabündnis.lu. Klimabündnis Lëtzebuerg, konkret, aktiv, elo!